Gadewch ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Yn galw arna ti ddod lawr ein plith. I'n harwen i'n erthu ni yn ein haddoliad. Y bydd y cyfan yn dwy'n clod a mawl i ddenw di. Ter tywallt dy lan ysbryd arno. Mi'n i gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. I ni ddiolchgar fod y parchedig Hywel Roberts yma yn pregethu ni heddi, ac yn gweddio bendith Duw ar y gair. A'r oedfa nesaf fydd pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i aros ar ein heistedd i ganu Emynau 6, Cydinwn a'r angylion fri ein tanau yn gytun. 10,000 o filoedd yw ei can, hyn nid yw ond un. Emynau 6, gen i aros ar ein heistedd. Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Mathew, penod 24, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Mathew 24 ar adnod gyntaf. Ar Iesu aeth allan ac ymadawodd o'r deml a'i ddisgyblion a ddeithant ato i ddangos iddo adeiladau'r deml. Ar Iesu ddywedodd wrthynt, oni welwch fi hyn oll, yn wir meddaf i chwi, ni adewir yma garreg ar ni ddatodir,
ac y fe yn eistedd ar fynydd yr olewydd, y disgyblion a ddeithant ato o'r neilltu gan ddywedyd, mynega i ni, pa bryd y bydd y pethau hyn, a pha arwydd fydd o ddyfodiad ac o ddiwedd y byd. Yr Iesu atebodd ac y ddywedodd wrthynt, edrychwch rhag i neb eich twyllo chwi. Cynnes daw llawer yn fy enw i, gan ddywedyd, mae fi yw Crist ac y dwyllant lawer, a chwi a gewch glywed am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, gwelwch na chyffroi'r chwi, cynnes rhaid yw bod hyn oll, eithir nid yw'r diwedd eto. Cynnes cyfyd cenedl yn erbyn cenedl a theyrnas yn erbyn teyrnas, ac fe fydd newyn, a nodau a deargrynfau mewn mannau, a dechreuad gofidiau yw hyn oll. Yna eich traddodant chwi, i'ch gorthrymu ac eich lladdant a chwi ac a seir gan yr holl genhedloedd mwyn fy enw i. Ac yna rhwystrau'r llawer, ac y brydychant ei gilydd, ac y cysant ei gilydd, a gai proffwydi lawer a godant, ac a dwyllant lawer, ac oherwydd yr amlhan wiredd, y fe a oera cariad llawer. Eithir y neb a barhao hyd y diwedd, hwnnw a fydd cedwedig, ar y fengil hon am y deyrnas a bregethir trwy'r holl fyd, tystiolaeth i'r holl genhedloedd, ac yna y dawr diwedd. A bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron i ni yn. Diolch am y rhyddid, am y fraint, am y croeso sydd yna i'r blant, i ddod ata ti trwy weddi, trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll a ddarparodd ein mwy ni, yn ein lle ni, iddo gyflawni'r gyfraith yn llwyr. O Dduw, rhywbeth amhosib i ni ei wneud, ond i'r arglwydd Iesu Grist ddod ac iddo fodloni dyfynion di, iddo fodloni gofynion y tad, ac fe wnaeth hyn ein lles ni, ein mwy ni, ac yna iddo gymeryd ein cosb arno ef ei hun, a choncro'r bredd, ac ei fod yn awr yn eiriol y trosom, i ni yn llawenhau nawr, o Dduw, ei fod yn eiriol trosom. Ac o Dduw, i ni yn galw arno ti, felly i edrych arno, o'r newydd ar y sil hwn, ein bod ni yma yn dy di, yn ceisio dy wyneb, yn ymwybodol o Dduw o'r hyn, i ni fod i wneud, i ni fod i ddod i ganu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw, ond yn sylweddoli hefyd, mor wan yw ein haddoliad i ni. Meddyliau ni yn celonau ni mor sydyn yn crwydro, hyd yn oed yn ystod yr oedfa. Oedfa fer fel hon, i ni dal yn ei chael yn anodd o Dduw o dro i dro, i ganolbwyntio am yr holl amser, i geisio dy wyneb. Hyd yn oed mewn emyn o Dduw, mae penillion yn gallu hedfan heibio, heb i ni sylweddoli beth i ni newydd ei canu. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn ti fadda ni am ein crwydro cyson, am ein crwydro yn ystod oedfa, am ein crwydro yn ystod yr wythnos, ein bod yn dy adael di lawr dro ar ôl tro. Ond o Dduw fel dy blant, i ni yn galw arno ti fadda ni, ac y byddi di'n dangos trigaredd wrthym. Y byddi di yn dod lawr i'n plith, yn ein cyffwrdd ni, yn ein nerthu ni'n calanogi ni o Dduw. Yn aml mae ein golygon yn gostwng, ac y mae digalonded y sefyllfa ni'n ei wynebu yn ein cymeryd ni o Dduw, yn tynnu ni lawr. Madden ni o Dduw na ein bod yn caniatáu i hyn i ddigwydd ac yn gofyn i ti'n helpu ni. O Dduw, i helpu ni ddyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. O Dduw, helpa ni yn ystod yr wythnos i fyw i dy ogoneddi di ac i fwynhau dy bresenoldeb wrth i ni fynd a dod, wrth i ni deithio, wrth i ni fynd i'n gwaith, wrth i ni ymlacio o Dduw, y byddwn ni yn mwynhau dy bresenoldeb, yn gwybod y fod yma gyda ni, yn gwybod y fod trwy dy ragluniaethau, yn goriwch lywodraethu, yn arwain ein llwybrau, yn dod â phobl ar ein traws, yn darparu ar ein cyfer ni, yn dod â ceryddu ar ein traws ni hefyd, o Dduw, pan y bod angen mor aml o Dduw. I ni yn diolch i ti am y ffordd y drwy ti yn delio â ni ac yn gofyn i ti i ddelio ni o'r newydd yn ystod yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd. Y bydde ti'n bendithio'r oedfa i'n heneidiau ni ar sawl sy'n gwrando, ond hefyd yr rhai sydd wedi crwydro ymhell, y bydde di yn dod yn ôl i'w cof, bod yna oedfa, ac efallai o Dduw y byddant yn troi at rhyw declyn sydd ganddynt i'w wrando ar y we, ac y bydd hyn yn fodd ei bod yn dod nôl at y bethau di. O Dduw, yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yr wyt ti'n abal i wneud y pethau hyn, i ni methu gwneud y pethau hyn, i ni methu perswadio hyd yn oed rhai o'n teuluoedd i ddod i oedfa.
ond yr wyt ti trwy waith yr ysbryd glân yn gallu perswadio, yn gallu dwyn ar y gyhoeddiad a'r enaid fwyaf caled, ac yn gallu agor ei llygaid iddynt weld ei hangen. Felly te'r gweithio neu'n plith. Diogela'n hamser nawr o Dduw, cadw ar un drwg i ffwrdd. Tywallt ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu Emynau 59, rhagluniaeth fawr y nef, mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Emynau 59 gen i sefyll i'w chanu.
yn y prynhawn yma at Efengyl Mathew, y 4 bennod ar 20, yr adnodau o'r cyntaf at y 40. Rwy'n cael yn hatgoffa'n gyson gan ddiwygiadau cyfoes presennol, yr hyn sydd yn digwydd yn y byd, y dyddiau hyn, yn bod ni'n byw mewn amserau a dyddiau peryglus. Peryglus mewn byd o anghydfod rhwng y cenhedloedd ac hefyd nifer o drychinebau naturiol sydd yn digwydd o le i le yn y byd. Mae gennym ni'r pandemig coronavirus a Covid, mae'n para, ac hefyd mae patrymau tywydd eithafol, achosir gan newid hinsawdd at hymeredd y ddaear. Bellach mae gennym ryfel yn Ewrop, a hynna drwy Rwsia a'r Ukraine. A diau y para y digwyddiadau hyn, gyda Cristnogion yn cael eu herlyd mewn llawer gwlad, hyd at ddychweliad yn Arglwydd Iesu Grist ar ddiwedd yr oes. Cyhoeddodd Comisiynydd Hawliau Dynol Cyngor Ewrop ddatganiad ar y 1 o Fawrth y flwyddyn hon. A dyma ddywedodd e. Mae ymosodiad milwrol Rwsia yn erbyn yr Ukraine wedi parhau i hau marwolaeth a dinistr yng nghanol Ewrop. Mae'r rhyfel hwn yn sathru ar gyfraith rhyngwladol a hawliau dynol. Mae miliynau o bobl yn ofni am eu bywydau o dan y bomio di-wahân, yr hyn sydd yn taro ysbytau, ysgolion, chartrefi. Mae miloedd wedi colli eu cyfleusterau ac adnoddau cyffredinol ac nid oes ganddynt fynediad i gael dŵr, efeddyginiaeth, bwyd, trydan a lloches. Mae gweithwyr yn yr ysbytau yn cael ein anwr darparu gofal wedi iddynt orfod symud eu cleifion, eu symud nhw i fannau mwy diogel o dan yr adeilad yn yr is-loriau. Rhaid, medda'r Comisiynydd, rhaid dod â'r lladdfa hwn i ben, ar unwaith, cyn colli hyd yn oed mwy o fywydau diniwed a gwneud mwy o ddifrod. Gall yr awdurdodau Rwsia wneud hyn. Rhaid iddynt wneud hyn. A dydyn nhw ddim wedi gwneud e. Cawn ystyried yn awr yr hyn o ddysgodd yn Arglwydd Iesu Grist a ddysgodd i'r disgyblion am arwyddion yr amseroedd a diwedd yr oes. Hyn yn bwysig. Ar ôl 2 mlynedd o weinidogaeth yng Nghalilea a Judea, cymerodd ei daith olaf i Jerusalem. Aeth yno i'r ddinas yng nghwmni ei ddisgyblion, roedd yn ymdaith fuddugol ieithus mewn i'r ddinas o flaen tyrfa enfawr, ac oedd y tylfa'n galw allan ac yn tystio a proffwyd Iesu o Nazareth yng Nghalilea. Yn y dyddiau wedyn, ber Iesu yn y deml. Roedd yno yn dysgu nifer o ddilynwyr a'i ddisgyblion, ac roedd yn ateb ac yn hefyd gwadu dysgeidiaeth yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid.
a llefarodd am Jerusalem a'i thrigolion, O Jerusalem, Jerusalem, yr honnwyd yn lladd y proffwydi ac yn llabuddio rhai a ddanfon i'r atat. Pwy sawl gwaith y mynaswn gasglyd y bobl ynghyd. Megis y casgol, iar ei chawion, dan ei hydenydd ac nis mynech. Wel ydys yn gadael eich tu chwi yn anghyfanydd. Cynnes meddaf i chwi, ni'n gwelwch ar ôl hyn, hyd o'n i ddywedwch bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Yna un diwrnod, ar ôl i'r Iesu ddysgu am gyfnod yn y deml, tynnodd y disgyblion eu sylw at adeilad mor hardd, mor gogyneddus, y deml a adeiladwyd gan Herod Fawr, i'w glod i'w hun mewn debyg te. Ar Iesu aeth allan ac ymadawodd o'r deml, a'i ddisgyblion a ddeithant ato i ddangos iddo adeiladau'r deml. Ar Iesu ddywedodd wrthynt, oni welwch chwi hyn oll. Yn wir meddaf i chwi, ni a dewir un garreg ar garreg ar nid atodir. Dyna sut mae'r bedwaredd benod ar 20 yn dechrau yn Mathew. Bydd amser yn dod, meddai, pan fydd yr adeiladau hyn ac eraill yn y ddinas yn cael ei distrywio at y llawr. Yna pan oedd yr Iesu yn eistedd ar fynydd yr olefydd, ar y grib y tu allan i'r ddinas, gyda'r golygfa gwych o Jerusalem, ei thaml, ei adeiladau dinesig, gofynodd y disgyblion iddo yn breifat. Mynega i ni, dywed wrthym, mynega i ni pa bryd y bydd y pethau hyn. A pha arwydd fydd o ddyfodiad ac o ddiwedd y byd. Roedd y disgyblion eisiau gwybod, yn naturiol iawn wrth gwrs, pa bryd y byddai'r pethau hyn yn digwydd. Tybied y byddai Crist yn dychwelyd ar ddiwedd yr oes, a byddai hyn yn digwydd yn fuan iawn. Felly rhoddodd ein harglwydd yr anerchiad hynod hwn sydd yn y benod hon. Pan ragfynegodd ddigwyddiadau agos i law i'r genedl Iddewig ac hefyd digwyddiadau fydda'n bell i'r dyfodol ac yn arbennig i ddanolryw yn gyffredinol a phobl yr arglwydd yn arbennig hyd at ddiwedd yr oes. Nawr, pan ni'n edrych ar y rhan yma o'r ysgrythyr a gyfengyl Mathew, gwelwn yn gyntaf bod yr Iesu yn rhybudio ei ddisgyblion. Mae'n ei rhybudio rhag cael ei twyllo am y pethau hyn. Edrychwch, rhag i neb eich twyllo chwi, meddai. Dywedodd y byddai llawer, gai broffwydi ac athrawon, byddant yn codi yn ei enw. Gan honni mae fi yw Crist, a byddai llawer yn cael ei swyno, a'n cael ei tywys ar gyfeiliorn, gan y gai broffwydi hyn ac athrawon. Dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion beidio poeni, pan glywant am ryfeloedd a sybradion am ryfeloedd. Rhaid i'r pethau hyn ddigwydd, meddai, ond peidiad a darllen gormod i'r sefyllfa gyfoes. Yr hyn sydd yn digwydd yn y genedl ar y pryd, oherwydd nid yw'r diwedd wedi cyrraedd ar sail y pethau hyn yn unig. Yr hyn rydyn ni'n weld ac yn gyfarwydd â nhw yn ein dydd, meddai. Dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion y byddai gwrthryfel rhwng y cenhedloedd, byddai trychinebau naturiol, megis newyn
a pla, a dergrynfeydd, byddai pethau hyn yn digwydd ar wahanol adegau ac mewn wahanol lefydd a gwledydd. Ni fydda'r digwyddiadau hyn yn dangos o reidrwydd bod y diwedd yn agos, bod yn ton dechreuad y meddai. Dim ond dechrau gofidiau, dim ond dechrau ffangiau geni yr oes newydd sydd i ddod. Dyna mae'r Iesu yn rhybuddio ei ddisgyblion, a bob disgybl, a dylent ddisgwyl erledigaeth am ei ffydd. O'r yn digwydd y pryd hynny, mae'n digwydd nawr. Byddant yn cael eu casau gan bobl. A'i merthyru hyd yn oed gan yr awdurdodau. Os ei hyn ym mhob cenedl, am iddynt gyffesu ei enw. Os yn dweud bod nhw'n Gristnogion, wel, maen nhw'n darged. Byddai llawer o ddilynwyr yn cael eu tramgwyddo gan y fath erledigaeth. Nifer yn cwympo i ffwrdd. Byddant hyd yn oed yn casau ei gilydd ac yn bradychu ei gilydd i'r awdurdodau. Fysa'r pethau hyn yn digwydd, yn hanesyddol, yn digwydd. Rhybudiodd yr Iesu hefyd ei ddisgyblion y byddai gau brwffwydi lawer yn codi ac yn twyllo llawer. Byddai ei gau ddysgeidiaeth am yr amseroedd diwethaf yn cael effaith dirywiol ar bywyd y cartref, bywyd yr eglwys Crist, a'r gymdeithas, a bydd cariad llawer yn oeri at Grist ar Efengil. Bydd hyn yn digwydd yn hanesyddol. Yn anogodd Iesu ei ddisgyblion gyda'r sicrwydd, a mae yna sicrwydd. A byddai'r un sy'n cadw'r ffydd yng Nghrist, hyd y diwedd, yn gadwedig yn y ffydd ac yn ei echodwriaeth. Byddai'r hwn sy'n dyfal barhau, cario ymlaen, yn ddiwyd yn dyfal barhau ac yn sefyll yn gadarn, gweithaf yr holl dwyll, gweithaf yr holl aflonoddwch, gweithaf yr erlidio. Yr erlidiau hyn oedd yn digwydd yn cael bywyd tragweddol yn y diwedd. Dyma yr hyn a elwyr yn ddyfal barhad terfynol y saint. Dyfal barhad terfynol y saint. Yr rhai sydd trwy ras diw yn dyfal barhau, yn ei ffydd sanctaidd ac yn holl brofedigaethau a themtasiynau a gorthramderau y byd hwn. Yr rhai sydd yn goddef yr holl beth a fyddant gael fywyd tragweddol yn hernas Duw a Crist. Atebodd yr arglwydd y cwestiwn pwysig. Cwestiwn y ddisgyblion am ddinistr y deml, arwyddydd ail ddyfodiad a diwedd yr oes. Bydd yr Efengil hon am y deyrnas yn cael ei ffregethu yn yr holl byd, medda'r arglwydd, tystiolaeth i'r cenhedloedd, ac yna fyddaw y diwedd. Byddai'r dinistriwr deml gan yr hyfiniad yn fuan yn y flwyddyn 70 o oedran Crist. Ond e'r diwedd, ar ôl cyhoeddi'r Efengil ledled y byd, a'r cyfnod o bethau elwyr yn athromder mawr, ac arweiniau at ddychweliad Crist ar ddiwedd yr oes.
mewn fawr o goniad, ac fe ddaw yn sicr. Roedd y Cristion D.R. Davies, ysgrifennydd llyfr, ymlaen at uniongrededd, ond to orthodoxy. Cymro oedd e. Mae ail ddyfodiad ein harglwydd yn cael ei drwmpedu gan ddadl fawr y digwyddiadau presennol. Mae hanes wedi cymryd drosodd y cyhoeddiad o obaith a Testament Newydd a dychweliad yr arglwydd, a thrwy hynny geryddu'r eglwys a'i diwynyddion am ei hysgyd lystod hir o'r thema fawr hon. Wedi edrych yn fras fel yna ar y rhan yma o'r benod. Dylen gofio mae Efengyl y Deyrnas oedd un o'r themau canolog yng ngweinidogaeth ein harglwydd Iesu Grist. Y newyddion da am y deyrnas fesaianaidd, teyrnas nefoedd, teyrnas dduw. A dyma ddyla bod ein pwyslais yn y weinidogaeth, ein bywyd, a'n tystiolaeth fel Cristnogion. Y teyrnas Crist, ein harglwydd, a'n gweredwr, teyrnas dduw, yr holl alluog dduw, yn creawdwr a'n cynhaliwr. Sylwch nad yw'r arglwydd yn rhoi diffiniad ffurfiol o'r deyrnas. Ond mae'n siarad am natur y deyrnas. Mae'n sôn am briodoleddau'r deyrnas, a mae'n gwneud am yn amryw modd yn ystod y weinidogaeth. Pan yn pregethu yng Nghalilea ac yn Jwdea ac hyd yn oed yn y deml yn Jerusalem. Beth mae o'n dweud am y deyrnas arbennig hon, teyrnas ysbrydol yng nghalonau pobl dduw, teyrnas dduw. Mae'n siarad am ei natur, am ei priodoleddau, mewn amryw modd. A pregethodd y deyrnas mewn gwirionedd pan ddechreuodd ei weinidogaeth yng Nghalilea, gan ddweud, edifarhewch o'ch pechodau, edifarhewch, oherwydd cynnes nesawdd teyrnas nefoedd. Mae teyrnas nefoedd gerllaw. Y teyrnas fesaianaidd. Cywiriodd ein harglwydd at y deyrnas mewn llawer sefyllfa. Ac yn yr Efengyl, at Efengyl Mathew, cyfeiriodd yn y bregeth ar y mynydd, yn y penodau 5 hyd a 7. Cymerwch y gwynfydau, gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd. Gwyn ei byd yr rhai erlidir o achos cyfiawnder. Cynnes eiddynt yw teyrnas nefoedd. Cymerwch y gyfraith moeso. Ond i bydd y cyfiawnder yn helaethach na chyfiawnder yr ysgrifenyddion a'r Pharisëed, nid ewch i mewn i deyrnas nefoedd. Ac yna, cymerwch wedi'r arglwydd, deled y deyrnas, gwlener dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. A wedyn, pan mae'n siarad am flaenoriaethau ysbrydol, mae'n dweud yn y 6 benod o Mathew, eithaf yn gyntaf, ceisiwch deyrnas dduw. Dyma'r bregeth ar y mynydd. Eithaf yn gyntaf, ceisiwch deyrnas dduw, a'i gyfiawnder ef,
A'r holl bethau hyn, a mae'r cenhedloedd yn y ceisio, a'r holl bethau hyn a roddir i chwi yn ychwaneg. Ond peth cynta, a peth pwysig, ceisio beth? Teyrnas ddiw. Siaradodd yr arglwydd am y deyrnas yn y termau mwyaf byw a graffig. Naeth hynny mewn nifer o ddamhegion. Yn enwedig yn y 10 bennod ar 10 o Mathew. Yn gyntaf, mae'r damhegion yma'n adnabyddus i nifer ohono ni. Dameg yr hywr. Sefydlir y deyrnas trwy air diw a phregethau'r efengyl. Hau, had, y deyrnas. A bywyd tragwyddol. Dameg y gwenydd ar efrau. Ac yn y dameg hon, gwrthwynebir a gwaradwyddir cynnydd a datblygiad a deyrnas gan y diafol, hyd y farn. Be sy'n digwydd i'r gwenydd ac i'r efrau. Dameg ar hedyn mwstard. Mae'r deyrnas yn tyfu'n rhyfedd. Mae'n rhyfeddol yn y byd. Y ddechrau'n ymwychan. Bach iawn yn y dechrau. Gyda Crist a'r apostolion yng Ngwlad Palestina. Dyna lle mae'n dechrau. Dechrauad bach. Ac wedyn mae'n tyfu yn rhyfeddol. Dameg y lefain. Mae twf y deyrnas yn digwydd trwy ddylanwad gras nerthol diw. Gras diw yng nghalonau a bywydau pobl y ffydd. A dameg y trystor cudd. A mae y deyrnas, mae i'r deyrnas drysorau. Trysorau ysbrydol, trysorau gwerthfawr, dirfawr, a rhai a roddir gwir gredinwyr y cwbl i'w feddu. Mae'n pethau nid nhw, y trysorau ysbrydol, ac yn arbennig, ac yn y canol, y perl o fawr bris, y perl y fawr bris, ie. Dyma drysor mawr y deyrnas. Dyma'r trysor. Y gem yn y goron fel maen nhw'n dweud. A'r gem yn y goron yw yr arglwydd Iesu Grist ei hunan. Y perl o fawr bris. Ac yn y grŵp yma o yr amhegion. Yn olaf dameg yr rhwyd. Rhwyd pysgota. A mae'r deyrnas, teyrnas ddiw, deyrnas Crist, mae'n casglu o fewn ei chwmpas, bobl o bob cyflwr, a phob cefndir. A pawb sy'n honni bod nhw'n Gristion. Ond bydd gwahaniaeth terfynol, gwahaniaeth rhwng y cyfiawn ar yr un ochr a'r drygionus ar y llall ar ddiwedd yr oes. Ie, fe siaradodd ar arglwydd Iesu, mewn nifer o ffyrdd, ac yn enwedig yn y damhegion yma. Yna dywedodd yr arglwydd wrth ei ddisgyblion, a byddai'n adeiladu ei eglwys ar y gwirionedd. Y gwirionedd? Ie, y gwirionedd yng Nghyffes Pedr yn Cesarea Philippi. Tiw'r Crist, mab a diw byw. Ac mae'n seiliedig ar y gwirionedd. Nid ar Pedr, nid ar gyffes, ond ar y gwirionedd sydd yn y gyffes. Hynny yw Crist, y fe. Yn arhoddodd iddynt allweddau a teyrnas nefoedd. Wedi'r gyffes gan yr apostol Pedr,
wedyn da ni'n cael agoriad i'r deyrnas. I Pregethodd Efengil, ac arfer disgyblaeth eglwysig. Rhagfenegodd yr arglwydd efo marwolaeth a'r atgyfodiad a fydda rhai o'r genedlaeth honno yn gweld marwolaeth nes y byddant yn gweld mab y dyn yn dod yn ei deyrnas. Yn y dyfod yn ei deyrnas a'i frenhiniaeth. Wel, gofynnodd y disgyblion i'r arglwydd, pwy sydd fwyaf yn heyrnas nefoedd? Os ydy'r deyrnas yma mor bwysig a bod ni'n deall beth ydi o a bod yn rhan iddo fe, pwy sydd fwyaf yn y deyrnas? Ac atebodd yr arglwydd, oedd ieithyr eich troi chwi ac wneud fel plant bychain, nid ewch chi ddim i mewn i deyrnas nefoedd. Na, pwy bynnag gan hynny a'i gostyngo o'i hun fel y bachgenyn hwn. Hwn yw'r mwyaf yn heyrnas nefoedd. Felly wrth galon yr Efengil, hanfod yr Efengil, mae person a gwaith ein harglwydd Iesu Grist. Mae'n corffori yn ei hunan ei ddysgeidiaeth a phopeth i ymwneud â'r deyrnas. Ac fel y mab y dyn beth wedi'r feddaeth a fyddaeth i roi ei einioes yn brydwerth, yn aberth brynedigol dros lawer, roedd ei hunan yn aberth ar y groes. Bydd gan y rhai ohonoch sy'n efarhau ac yn credu'r Efengil, mae chi obaith am fywyd tragwyddol ac iachawdwriaeth yn heyrnas tragwyddol ddiw. Ie, teyrnas a gaiff ei ymlygu yn ei holl gyflawnder pan naw Crist yn ôl mewn gallu a gogoniant ar ddiwedd yr oes. Ysgrifennodd Walter Scott, Pregethodd yn yr America yn y 19th ganrif. Gobaith mawr yr eglwys yw Crist ei hun, nid Crist a gogoniant, neu Crist a chymylau, na Crist ac angylion, neu Crist a'i dernwialen awdurdodol, a rydym yn caru Crist am yr hyn a wnaeth. Ond a rydym yn ei garu'n bennaf am yr hyn ydw. Yr hyn ydw. Mae werthfawr waed wedi clirio ac ydwybod eog, a mae berffaith derau personol yn cymryd i fyny yn bodolaeth. Ie, Walter Scott. Ond rwy'n dod at y diwedd gan feddwl am deyrnas yn harglwydd yn gweredwr Iesu Grist. Cafodd Efengil Crist eich chyhoeddi lawr ac yn rywoedd. Mae'r neges wedi eich chyhoeddi bron ledled y byd. Mae yna lu o fendithion ysbrydol, mae yna ddiwygiadau mawr wedi digwydd yn hanes yr eglwys a'r deyrnas. Nifer hefyd o erledigaethau crefyddol yn erbyn Cristnogion. Serch hynny, mae nifer dirif wedi dod trwy'r ras diw i edifarhau am ei pechodau, wedi dod i gredu yn ein harglwydd Iesu Grist. Maent wedi dod i ymddiried ynddo fel y ceidwad a'i gweredwr, ac felly fydd hi. Pethau yn parhau at y digwyddiadau arbennig a fydd yn nodweddu diwedd yr oes. Diau yn bod yn nesau at yr amser bydd yr holl genhedloedd wedi clywed am Efengil y deyrnas Crist a'n Duw ni. Mae'n ddigon posibl bod ein dyddiau ni yn arwyddocâl iawn, ein dyddiau ni. Ond bydd y gothrymder mawr,
Mae'r arglwydd yn siarad amdano yn bellach yn y benod. Ac hefyd arwydd mab y dyn i ymddangos yn y nef, yn y nen. Mae hynna hefyd i fod cyn ail ddyfodiad Crist. Ond mi ddaw, a mi ddaw i'n dydd. Goniant i Dduw. Amen. Emyn 724. Efengyl tangnefedd o rhe dros y byd, a dyled y bobloedd ddillewyrch i gyd, na fod neb heb wybod am gariad a groes, a broder i'w gilydd o dynion pob oes. Y gros yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chamdeithas yr ysbryd lan, fod o gyda ni oll, bod yn awr ag hyd byth. Amen.